Hello, Viva Podcast panin a khat veng muak kik leuleu ngei. Ina tuni ina Malaysia leitang a om International College a accounting tawh kisai mare hi pilna sin ahi sanggamnu Kimnu tawh tuni ina sangkahna vai mare tua teng hong kiholim ding ka hih manin a hih podcast pen hih Malaysia hong tung khinsa ahi zong tung nai lote ahi zongin a diakin hong tung khinsate ina hih a dingin chance, ei a dingin chance om kha ding hiam maw, a khuan lan le ei a ding lampi om kha ding hiam a kipan tua ciangin a tua sangkahna bang teng kisam a, kuate kah thei a, a sum a pai bangzah bei a, tua i sang man khit ciang bangteng bangteng kisem thei ding a kipan mare tua pen a holimna nei ding hih manin a hun hong pia Kimnu tungah lungdam mahmah in a man ama i a tuih cong teng le ama i experience teng hi tengah hong share ding ahih manin a a diakin a sangkah lai, sang masuan neite le a kah nuam laite na hih podcast pen a pat pan a tawp dong hong etsak leu ciang a ding hampha ding hi uh teh. Bek tham lo in a bangci ding ia, i tu i tate mare, i tu i ta i naute pen hih Malaysia leitangah International College ahi zongin a pilna bangci ding ia, diploma lai dal kician mare, i bangci ciaptehna ai kei le Taiwan taka ciaptehna lai dal te pawl i ngah theihna dingin a i deihsak le mare i tu i ta i naute hih podcast pen nang a dingin a thupi kha ngeingei ding hih manin a pat pan a tawp dong hong en lecin, hong ngaihsak lecin hamphatna om ding hi ci-in a hong zawn phapha nuam ing a. Tuni sanggamnu Kimnu zong tung khin ahih manin a amah tawh kihona hong zom to hi ning a hong kiho hithiat nung mare. Ina, okay, hong kipan nung ei leh. Okay. Lungdam ei Kimnu tuni hon nong piak. Lungdam se ving ei, kei zong lungphawk hak uh. Na gim hia? Gim om kei e. Tuni pen sangkah. He, tuni sangkah. Sangkah hun pen nai bangzah pan nai bangzah hia? Ni khat le ni khat kibang lo suak ve, khat veivei ciang hi le full day a ka kah hun zong om maw, khat veivei ciang hi le nitak lam bek ka kah hun zong om. Tuni bang e le? Tuni hi le bel, ya, nitak lam bek kah. Nitak lam bek kah. Okay. Tua khit ciang a hong paisuak. He, hong paisuak. Wow. Lungdam mahmah ei. Lungdam se ni. Ina, tua le, Kimnu nang Mali pan a khang maw ai kei le Mali a na om zawh kum bangzah hiam, na kum bangzah pan a Mali a om ci khat nong gen thei dia? Okay. Kei pen Malaysia ka tun uh pen 2011 hi na maw. Kei tua lai kum 9, kum 10 kim khawng. Oh. Tua le kum 13, 12. 13. 13 sung lutai Mali na tun zawh. Tua le no tua ma koi a om? Tua ma pen ka khua lui mah va om ina maw, Tuithang ah. Tuithang ah, oh, no Tuithang te maw. Oh. Tua le bel nang nong Tuithang khang man ci leng bel thei lai ding ne man a khua bel. He, tawmtawm. Tawmtawm thei lai maw. Tua le hih lam na tun ciang e le, sang mah zom to pai maw? He, hih lai ka tun ciang a sang zom to pah ina maw. A masa ka kahna hi le bel tua community sang tawmtawm te a maw. Tua dan te a na zom in. Oh, oh, oh. Community sang, ai, tua le hih sang na kah a pen kum bangzah pha ta nang, hih na zop lian a maw, tua mai na bang sang teng kah man maw, bang grade ciang bangzah zo maw? Oh, kei pen Kawlngam ah hi le pen, hih lai kong pai ma maw, Kawlngam ah tan 4 ciang hi na, tua tan 4 zo a hong pai in, tua khit ciang hih lai kong tun ciang hi le pen community sang te a kizom suak ina maw. Tua pen tan 2 pan zom hih lai pan. Ngai pan tan 2 pan a zom ina. Tua hi bang a le International College a, tua tengah na zop ma pen nang grade bangzah zo hi tengah hi le? Oh, so hih lai a hi le pen ong sau pian in ong gen vet ning ina maw. Hih lai a kong tun cil a pen tua community sang ka kah khit ciang a pen hih community sang te a pen tan sang om lo e, tan 5, grade 5 ciang khawng bek om ina, tua teng ka man khit ciang a pen kah nading dang om lo. Om lo ina, tua le, tua teng kilak le, tua hih local te maw, Sente pastor khat i phuatkhiatna sang, Christian base hi na maw, tua lai ah kum 1 le lang khawng va kah. Tua ka kah khit ciang a, tua lai ah pen damlohna tuamtuam khawng tawh khawl ina maw, kum lak lo a khawl. Tua teng khit ciang a pen hi le tua Dignity a maw. Hih college ka kah ma, ka kahna pen ahih le Dignity a kah ina, tua Sengtul a kici pen maw, ei mite kah, ei mite tampi in zong thei in cin. Tua lai ah va kah ina, tua lai ah pen secondary na man. In tua secondary certificate ka ngah theih ciang a, tua hih college zom thei suak ve. Oh, hih college pen zom thei maw. Tua le tua na zop in kum bangzah na bang na pha ta tam? Kei tua lai hi le kum 21 khawng. 21 pha ta maw. Tua le hih bang ci ding hia, tua na kah pen ci ni. A ding a i gen dan mahmah accounting ci leng maw. Accounting a hi le hih sang na kah theihna dingin ah bang teng kisam maw. Bang teng kisam, gentehna in ah grade tua zah ciang zawh kul a, bang ci ding a le pilna pen tua zah neihte bek hi teng kah thei ding mare, tua kipan ei bang gambel i ciang a mare, UN te tawite bek kah thei maw, ahih kei leh work permit tawite i tate bek kah thei maw, kipan mare, tua khat nong share thei dia? Okay, nong share thei mah ning. So hih lai ah pen ahih leh sang kahna pen maw, ko zong a masa pen hi leh tua hih a masa i hih Dignity ma ka kahnate khong ahih leh pen amau certificate ong pia lo e. Certificate ong piak lo ciang a kei bang hi leh lai uk in ah a maban khong zom nuam ci ni, college khong, university khong zom nuam in ah, tua lai bang crazy lua in ah university khempeuh, email khempeuh khak ci tak a khak hi mai. Kei ka result ka ngah theih sunsunte tawh maw. Hi in ah, ei hang tua lai ah pen ka siausiau hang ah pen amau i nang secondary ahi kei a le maw, hih lai ah amau gam mite bang hi leh secondary mah suak lo dia maw, gam mite i laiphi tuate khong na neih kei a le, certificate na neih kei a le pen kingah lo ding ci in ah maw. Tua ciang a tua lai pan a tua Dignity ah a zom kik suak ve, zom kik in ah, tua ciang a i tua secondary ka man khit ciang a pen tua lai a ka sin uh pen hi leh IGCSE kici in ah maw, international a mah hi in ah, Cambridge ta. In tua pen ka sin khit uh ciang a tua college te kizom thei. Oh, tua sin in ah tua IGCSE i phi, lai phi kul ci leng maw. Tua i lai i ong, i Kawlpau bangin ong let mah suak ve. Tua tawh. He, he, tua ong let mah tua om kei le pen kilut thei lo maw tua pen? Kilut thei lo he, amau tua kisam ngiat maw, tua khit ciang a tua i college ahi zong, university ahi zong, ei course pen ei deih maw, a tuam tek om in ah, tua pen i tel nading a zong pen ahih leh bata bangzah kisam, ahih kei a le bang teng kisam maw. I gentehna ei bang Mang lai, Mangpau khong bang hi leh ei first language hi lo ei ciang a maw, tuate khong bang teng khong kisam thuah ci dan khong a tuamtuam requirement tampi tak om e. In tua kei a bang zong hi leh ka kah ma pen requirement tampi tak om ahi hang, Pasian hehpihna maw ci ding maw, Pasian hehpihna le Pasian i thupha hong piakna mah tawh maw. In ka IGCSE matte pen kei bang ci dia, kei upmawhna sang a hong tamzaw, hong tamzawk ciang a tua application pen kei a pen tua zah pi a hamsa lo. Smooth mahmah suak ve. Tua le hih UN cih khong le work permit khong tawh kisai a? UN le work permit tawh bel kisai lua in bel um keng ahi zong kei bel UN nei ka hih ciang a maw, ong let khan uh suak ve in, tua khit ciang UN nei lote bel tua college khong, university khong a bel a siau kha ka lawmte zong om in ah, ahi hang bang ciang tung bel ken thei lo in ah maw, ka cih nopna in ah, ka upmawh pen ahih leh maw, kei theih dan ahih leh pen university khong i kah theih nading a pen hih lai a gambel mi refugee i hihna ngah phot kul dan hi leh kilawm sa ing. UN card khong maw, UN card neite a ding a pen tua le UN card neite a ding bang hi leh hih ding a IGCSE mare, tuate khong bang zong hoih ta, mat hoih tawh pass ding hi na, tua hi leh bel hih teng a kizom thei ding suak ve maw? Kizom thei ding lampi om veve suak ve maw? Tua le kum bangzah khawng hi ding a tua a course pen hi leh? Tua kei course lak lian pen ahih leh kum 4 le lang sung ding. Kum 4 le lang sung ding. Pen a ding a i kiho pak dan in a, tua le i hanciamna tung, i hanciamna zui a, hi a course pen i man leh, gentehna in a kum 4 lang pen kum 3 in zong kiman thei suak ve. A thu in i hanciam zawh leh kum 4 in zong kiman thei. Ei hanciam zawh zahzah tawh maw. A kumte zong kikhiam thei, kikhan thei cih dan. Tua le hi a sum in le bangzah khawng bei ding a tua pen? Kei a kum in maw, a kha in maw, a kipan? Ko bang hi leh pen semester khat dan ang lai na maw, semester khat pen hi leh kha 6 sung suak ve. Ina kei a bang hi leh i university khat le khat kibang lo ina maw, a tawm manna om, a tam manna om ina. Bata khat ciang a hi leh pen, ko bang, ko a bang hi leh maw, i a level tam to tektek le pen bang a exam man pen tam tektek e. Tam tektek. A masa hi level 1 lai khawng ka kipat lai khawng hi leh bel bata khat ciang 1000 nuai. In tun level nihna khawng i kah to ciang tul le ci khawng a hong kah to. Kah to lai maw. Tua le hi zah taka sum zang hi leh ci ni, hi zah taka sum i piak veve a. Tua le hi accounting tawh kisai nang bang diploma ngah ding ci mai maw. Hong ngah lecin tua le nang koi teng a sem thei ding maw. Gentehna na hi diploma hi laidal in ah bang ciang huam a, gam sung bek huam maw, gam pua zong huam maw? Kipan e, hi in ah bangzah hong pia kik thei ding maw, nasep a khuan lan maw? Tua khat. Tua pen hi leh bangci ding hi a, hi lai ah pen mi sangkah khempeuh zong kibang lo ding hi e maw, cih ciang ei course tel tek mah tawh kisai leuleu in ah. Kei a bang ahih leh international hi in ah maw. Cih ciang a ka paipaina tun gentehna bang hi lai ah tua kei sin teng zong man nai lo pi a, gamdang khawng i va leng phial zong a pen ka tuntunna ken tua pen zom beh thei ziau. Transfer ngah maw? Tua hi in ah bang a le worldwide a hong recognize suak lo dia ko ka sin syllabus te. Tua hi tak ciang a kei bang nasepna ahi zong tua sangkah sang zom beh nading ahi zong tua pen gamdang i ut utna maw, i paipai nopna ah kizom beh thei. Kizom beh thei sak lo maw? I nasepna zong pen gentehna hi laidal tawh va siau leng pen ei company lo mah midang kiang company a sem ding hi la zong hi pen recognize hai ca maw? Tua lim ol bangci ding a le ol ol mahmah ding maw? He, ol suak ve kei a ding. A diak a bel ei Kawlngam bang hi leh, ei Kawlngam sang bang hi leh, ei Kawlngam sang pan a kum nih ngahte pen gamna kum thumna zom thei ngiat lo ci ni. I buaina pen tua hi in ah, tua nang i cih dan bang a sum zong tam bei mah e. A hiang in ah koikoi i tung zong a hih pilna pen en a ban kizom thei ngong sak ve maw? Tua le le i hi ei mite bang e le na deihsak hia? Hih sang bang gentehna sum bei mah ei mah, sum bel bei mah. A hiang in ah hih pilna nei leng a kipan e, hih pilna nei hih sang zom thei leng sum bel bei mah napin mipihte bangci a vekpi in i deihsak hi mah. A hiang in ah tuate bang hi le deihsak pha liak a hiang kipan mah le. Nang i mipihte tungah na deihsak hih sang vai tawh kisai. Tua khat a nong hawmsawn thei tam maw? Okay. Tua khit ciang tua kong dawn ma in ah maw, den a pen hong dawng beh beh lai leng tua question pen. Hih tua ka man khit uh ciang a pen nasepna mun dingte ahih leh bel ko hih university te maw, ko i college te khawng pan a bel amau hong zonsak thei. Hong zonsak thei in ah, kei course bang ahih leh lai bek tawh hi lo in ah maw, i tua internship khawng zong pai kul, internship pen ahih leh kum thum sung hih masak kul, tua om lo a pen en i certificate ngah thei lo cih dan e. He, in ah tua hi in ah ka lawmte bang ahih leh amau college pan khawng a kizonsak in ah amau a nasem a kipanpan khin. Ahi zong a pen ei pen refugee hihna mah tawh maw. Tua pen lam khat leuleu ah i company ten pen tayawan tak a hong letkhan thei lo uh e. In ahi zong a bel tu laitak hi ka bangci diang mel theihte ahi zong maw, ngam mite khawng in bel tampi tak hong buaipih laitak tua zong maw. In tua khit ciang tun hih i ngah khit ciang a pen ahih leh ei i siauh nopna na a maw, a munmun a pen tua ko course bang ahih leh pen accounting lak ah bangci ding hi a, mi tampi tak i zat pen le mi tampi tak i san theih pen le tel pen dan suak in a maw. Tua i ciang a i paipaina ahi zong company i ut utna pen ei le ei na siau thei in advantage tampi tak om. I tua le Mali bang hi leh ei mite pen hih khasum vai a gen nuam hi khang in a, ahi hang in a ei mite i lunglut le ei mite pen benefit ken masa gige. Bangzah ngah ding ken te kham lam bang hi leh sangsia pen a ki-ut si lo a, khasum sang a cia sangsia kideihsak ci nan. Tua mah bang a hih sang a pen ding a accounting bang man ding in a tua na sem leng beng hih a kipat cilin ci ni. Khasum average pen bangzah kim khawng hi ta maw nang i a tihcia bel om kei, a tihcia bel om lo ding ci ni, company khat le khat zong kibang lo. Ina tua nang i um maw pen bangzah lam gualte kha zong maw? Kei bangci dia kei um maw dan maw? Kei theih dan tawh kei theih dan tawh dawng leng pen amah tua hih i man khit ciang a pen en experience bangmah nei nai lo i hih tak ciang a pen ei tua dan a auditor cih khawng ah va pai va hih thei pahpah va nai lo i hih tak ciang a maw. In i kipatna pen amau zong ei zong a niam pen mah pan a hong kipat to ding hi na, tua khasum pen ahih leh hih Mali sum bangin gen leng maw, kha khat a 4000 5000 kikal hi kha thei ding. 4000 5000 kim maw. Gentehna in a i sem thei ta ci ni. A advance hi nai lo. A sem thei ta hi nasep sung a pen ei pen a makai ta sem thei ta hi leng e le average pen bangzah ciang bang ngah thei in na um? Average, kei upmawhna pen ahih leh, tua kei upmawhna pen ahih leh maw, 10000 kha khat a pen amau tul 10 val val bang sang thei uh. Amau i sepna company dena i cih dan mah maw, amau i sepna company te le amau i a munte, position te tawh zong kisai ding in a maw. In hiang average pen hi accounting lam limlim pen ahih leh khasum pen tam ngiat. Koikoi ah i pai zong he. I deng a cin i piakna zong na tam maw. I bang a ci ding ia le i ngah kik zong tam sok ve maw. Ina tua le Malay sung diak bang hi le gen te advance level a paite bang hi le accounting tawh kisai bangzah kim bang ngah thei uh dia? Kei theihte bang maw, local friend ka neihte khawng bang tungtawn pana ka theihte bang hi le amau kha khat a pen a teng a sang zong om. Kha khat a i tul 20, tul 30 a sang zong om. Ki veve mawk ai maw. Bang vai cin a khatvei ciang a i deih zah pen i piak ding thupi mai mah de. I san nop zah pen i piak ding thupi gentehna in ah bangmah bei lo a na khawng i sin nop ciang a a mawkna maw i cih den kei pen ei zong i kizat nading om lo ding hi mawk maw. Ina i gamdang khawng bang hi leh sang sum bang hi leh hong tam pian. Tua den leh zong leitung in a ding a cin a world a pen recognize hong hi pai maw. Sa hi zong sem leng pen salary cin hi ei benefit zong pen hong tam pah. Tul 20, tul 50 pai hang a tua pen kum khat kum nih zong kilo kik zo lel i sang sum zong maw i hanciamna zui a. Hang a a mawkna sinte pawl ei hanciam gawpte pawl pen kim khat hong zang thei. A hiang a hua tengah hong zang kizang thei nawn lo. A thupi diakna le deng a cin a i piak khe zong tawm ai ciang a i ngah a kizong tawm pai maw. Tua bel thupi sa ing ina ei mite bangin hi bel ei mite bangin le cashback kilamen gige. Hi tengah pilna ngah ding ina 1000 sang sang a hi tengah pilna ngah lo ding ina 2000 sang pen kiu zaw a hiang a kum 5 ciang a pen kum 5 kum 10 ciang a pen tua tengel pen etkak leng pilna sum tam ngah lo in pilna a ngah pen ina hamphatna ngah gige. Ina a hiang a pilna ngah khol lo napi sum tam a ngah pen a sum zong om khol tuan lo maw. Ina tua bel long term a ding a leitung i nuntak pen Pasian hong damsak le kum 70, kum 80 a ding plan tawh kinungta i ciang a i khangnote bang kum 30 phak mah pen kum 70 i nuntak ding hi le kum 40 sung a ding pen kum 3 kum 4 pen i neihsa teng zuak mai in Lai Siangtho ci dan mah le neihsa khempeuh zuak in a pilna sin leng pen i nuntak lai ding kum 30 le kum 5 pen nuamtak le bangci ding hi a i nuntak hong ol zaw ding sa ko hong nuam zaw ding. Tua bel kei zong hi hong en khate zong ahi zong kei mahmah ka pan kipan mah le ngaihsun leng pen ei a ding a i mailam ding hi zaw in mu ing. Hi peuhmah in bangci ding hi a a reward tam i deih a le pen en zong ei lam pana tampi mah i piakkhiat ngam kul maw ci dan. Hi peuhmah. Tua le i mipihte bang e koi ci tha pe nuam na ia nang? Malaysia omte bang hi le a vek a kihaksa kim e. Sengge le Mali tung limlim pen a nopsa lua a tung koma om lo cin hi. Haksa pi tak mah a kihanciam vive ai ciang a tua veve sungah zong tun nang bang va kah zo cin hi, va kah zo na i ciang ina ei mi sungah zong hi dan pen try huai e kipan mah le hi dan khuan lan a mi a kipan ina na thapiak nop mah le tua khat hong gensak le cin. Ok, tua pen ahih leh kei bang hi leh maw, tu laitak bang full scholarship maw. Hi na kei dena i cih dana 40,000 bang ahi phial zonga pen ken kei ang i pana bangmah pia kha lo e. Pasian thupha hi na. Tua dana ka cihnopna ina i hih lai-ah mate Malaysia om nu le pate hi zong, khangnote hi zong, lai i uk takpi nak a le maw, lampi pen tampi tak om hi. Tua khit ciang Pasian in zong mate Pasian muang ngiat ina, Pasian kiangah mate i vai teng ap ngiat leng pen aman tavuan hong la ngiat ina, i kim i pam ah maw mihau aman tam nei lua e. Ei a dinga maw i kisapna munah, in Pasian in a hun zui a mi hong puak ziazia cih dan khawngin kei bang hi le zong ken scholarship tua ka ngah lo a zong a pualam pana zong sponsor nuam tampi tak om lai cih dan khawngin a maw Pasian thupha san cih taka sang kei bang hi le in tua tungtawn pana hi le ken no kong hop sawn nop pen dina ka gen dan mah a maw. Bang a le, no zong hanciam un la mate, no i hanciamna tungtawn ina Pasian tungah zong bang a ia na vai teng ap ngiat dingin maw, no i lunggulhna, no i gelna, no i goal te ki-ap ngiat ina hi leu cun pen Pasian ina pen hong gelsak ding hi, lampi hong honsak ding hi ci. Yeah. Hi peuhmah hi. Hi tua na gen dan le na pen hi le, bang ci ding hi a, gambel i hang ina ei a ding chance om veve maw. Leitung ai cianga, amau zong Malaysia bang hi le, Refugee pen amau i a let khan ai ciang maw amau i sai mah thu ai ciang a ei refugee te a ding a zong pen bang ci ding hi a, lampi na koih maw. Tua pen i zon kei le kimu tuan lo ding hi. Tua man na kanin ah zong leng tua le ei a ding chance lampi om ding a cin i sanggamnu Kimnu zong mi tampi bang ci ding hi le uk takpi nei le ci pen thupi maw. Uk takpi a na siam nop takpi le pen lampi zong gelgel ding, lampi na zon le pen Pasian in ah a kammal tungtawn mah bang a, a zongte mu ding ci maw. A zongte mu ding ai ciangin ah a zong hamtang leng mu ding hi hang. Tua ciangin ah tuni mahmah in zong ya, sanggamnu Kimnu kiang khong a zong mare kei tua lam uk veng aw, tua lam chance om hia zong kidong thei in um ing. Maw, aman zong share thei in teh. A yang in ah ei lam pan a ei mite thei gige ding pen ei pen a thu bek thei nuam in ah, a sum ciang bei nuam lo. Tua ciangin ah bang ci ding a le hi a kah theih nang in ah mi khempeuh a kah thei tuan lo. En zong i hanciam kul. Tua ciangin ah hi a ding pen i ready mah hiam maw. Ready mah hiam, gentehna bawlung kimawl nuam mahmah napi in ah training a sin ngei vet lo khat, a siam ngei lo khat pen kua kua in ah a mel theihte hi zong a hi pawi kician zong a bel hel ngei lo ding ai ve. A ta ahi zong a pen hel lo ding ai ve maw. Training sin lo khat, a siam lo khat pen. Tua hi manin ah hih sang thupite ah kah a nang a ding chance om hi napi in ah tua chance na lut theih nangin pen ding a ci dan in ah nangmah na hanciam kul, nangmah mah zong pen tua kah theih nading pen level na om kul mare. In ah hih pen bang ci ding hi a, pawlkhat ten ah nong telkhial kha tam bel thei lo. A hiang in ah mi kim a ding hi kei ang ci nuam hi ngei. In ah a khangto nuam velval le khantoh nadingin zong sum le pai a zang bangmah zong ka neih khempeuh zuak ning in ah, ai kei zong in ah tu le tun bangmah ka nei kei zong in ah ka pil ding thupi zaw a ci kim khat a dingin mare a zang ngamte a dingin ah hih podcast pen hong thupi gige ding hi. Tua hi manin ah Kimnu zong amah hun tampi hong pia mah lungdam mahmah ung in ah ding a cin a mailam ah zong amah i accounting tawh kisai ei mi sungah zong mi tampi tak a share kik zo ding mare, amah i man hun hun sung in ah hih bang ci a workshop a kipan mare mailam ah zong ei mite a dingin ah i ki-angtanpih mahmah sanggamnu hi nadingin zong a mukhawl hang, tua ciangin zong lamen hang in ah zong angtang ding hi hang amah tawh. Ci pen ko i Huiva team pan zong ko i muhkholhna hi in ah tuni ama hun tampi hong piak mah lungdam ing in ah tun amah bang hi leh khangno khat ding ah pen a kum pen kum 23 mare. 23. 23 in ah khangno khat a ding hanciam cin hi, sang zong kah kawm, a sang kah lo hun sungah pen ZRC a mare, ZRC. Zomi Refugee Committee ah. Tua tengah zong part time a va sem cin hi. Min ama ding sem kawmkawm a le ama masuan ding zong in ah vai a hawm to le a khuat to khat, a maiphul to khat i man zong khangno khat kum 23 hi sep ding in ah van zong ei mimal a pualam pan i muhna giktuak ka sa mahmah a, a hiang in ah aman zuma ka hawh ciang ahi zong in ah tuni hong pai nui hiuhiau den mare. Maitai lel hi. In ah ka gen nop ah khangno khat in ah i sep nop khat pen uk taktak in ah sem nuam taktak leng pen ei a ding in ah a haksa om lo hi. In ah i Pasian zong ei tungah thahatna hong pia lai mare, tuni na gim mahmah hang zan ihmu lecin zingsang ciang na tha om kik lel hi maw. Tua hi manin ah hanciam ding hi hang. Mi gam mi lei ah gambel ah om cih tawh kilungneusak peuhmah lo ah ei a ding Pasian in bang koihsak hiam? Ding a cin mihau tampi hong koihsak hi. Chance tampi hong koihsak hi. Tuate i zon kei le lah ei kiang tung lo ding hi. Tua hi manin i lungneusak lo ding hi hang. Ei a ding chance pen om hi maw. Ahi manin a hanciam khawm ni cih tawh tuni ko i kiholimna pen hong khawlbawl pianpian hong in ah tuni hong etsakte tawh lungdam mahmah hong in ah kim khat in ah ai kei zong in ah mipihte in ah a diakin ah US a leng khin nu le a pate khawng mare. Hih khawngah i tate pen mailamah gam tuamtuamah a zat theih ding uh leh hih college bang leh transfer ngah i ciangah maw, transfer ngah i ciah tua transfer na theih nadingte bang sangte bang sum a bei phial zong zomsak leng tua amah i tunna grade panin ah ei US khawng Aussie khawng len ciang zom kik thei ding ahih manin ah hihte pawl pen sum tam bei ci lo in ah try sin leng maw, hih hanciam leng pen ei a dingin ah mailam tampi hong nuam ding hi ci zong gen phapha ing in ah phattuamna ngah ding zong lamen ngei in ah mailam ah zong hi dan a mare education lam tawh kisai ei zong in ah ei mite sungah i theihkhak mare, ei mi sungah i theihkhak mimal tuamtuamte tua pa in ah ama sangkah, tua pa in ah ama pilna zonnate hong share le cih deih le zong pen ko in ah palai hong sepsak in ah ko na hosak ding hi ung mare. I mipihte a ding nong hawm sawn thei ding uh hiam? Huiva ah, Huiva Community Development Center ah na pilnate uh mipihte a dingin ah na theih knowledge te uh nong share thei ding uh hiam ci-in ah ko palai sem in ah hong na zatsak ding hi ung. Tua ahih manin ah na theih sunsunte uh WhatsApp pan ahi zongin ah, page message pan ahi zongin ah nong khak ding uh zong thum nuam ing inah. Tua ciangin hih i podcast te pen YouTube ah kitin, a tamzaw kitin ci ni. Tua tengah zong hong etsak ten zong, thangah ten zong, thangah i ngei nong cih na kiau uh pen ko a ding inah tha om mahmah hi mede, tha om mahmah hi, tha kammal khat tawh setkan 5, setkan 10 bek hun pia inah, ai, thupi ahi zong mede, ai kei le tua khat kisam lai ve aw, ai kipan mede, hih pen ko a bek hi lo inah, nang le kei inah, i mipihte a ding inah, i hopsawn nading mun ahih man inah, a kipuah toto le a semkhawm to ding hi man inah, a na het lo inah feedback a kipan mede, nong piak ding uh pen ko i ka lunggulh penpen uh ahih man inah, tua zong thum phapha nuam ing ei. Inah, mai podcast ah kimu nei ci tawh, tuni podcast a khawl bawl hi dia. Okay. Lungdam mahmah ei le Kim. Lungdam mahmah ei.